بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، m be moolu kontoŋ na moo wo moo be daa wo dandiŋ, minnu ye a loŋ ko i be juubeeroo ke kaŋ. N lafita diyaamoo le ke la miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ Qadi Court la, miŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ ɲaameŋ, a be dendiŋ ɲiŋ constitution la kuwo la. A tarata jee le, kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko a bi jee. So ŋa a je ko a kummaayaata le puru ka naa feŋ doo fo miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ a la, puru moolu fanaŋ si a loŋ, aniŋ musilimoolu fanaŋ si kara use fanaŋ, puru ɲiŋ kamma si i la sonko jamaalu taa, a ye a bo ɲoo to. Yoo, inshallah, niŋ kacaa taata a jamfata, a labaŋo fanaŋ m be diyaamu la le puru ka yitandiroo ke, a ye nafaalu mennu soto, aniŋ a mu meŋ ti. Yoo, Qadi Court ɲiŋ, a la history, kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko a meeta Gambia le, a maŋ ke saayiŋ ti, biriŋ 1906. Taayimoo miŋ ye a loŋ ko, taayimoo tubaaboolu le bi jaŋ, musilimoolu ye a safee governor ye, biriŋ i ye luwaa naati ko, puru i ye fanaŋ soto chance le, i ye kari i la musilimeyaa taamandi. Puru i ye kari i la musilimeyaa taamandi kuwolu to meŋ ye a loŋ ko, wo mu itelu nafaa la le, aduŋ musilimi kuwolu mu, aduŋ a be kari taama la musilimoolu dammaa le kaŋ. Qadi Court ɲiŋ, a sababoo ɲiŋ keta wo le ti. Biriŋ waati meŋ na Qadi Court ɲiŋ, i ye a safee wo ɲaa, tubaaboolu meŋ be maroo la Gambia, i sonta le puru Qadi Court ɲiŋ ye taama. So, Qadi Court ɲiŋ a be taama kaŋ ne biriŋ wo tumoo la, fo ka naa bula waati jaŋ na. A toolu ɲiŋ, a toolu ye falindiri jamaa le soto. Waati sotota a too keta le Mohammedan Court, a too keta Muslim Court ti, a too keta Qadi Court ti. Yoo, wolu bee keta a toolu le ti. Yoo, wolu fanaŋ komeŋ wo fanaŋ, meŋ be dendiŋ a too la karoo la, biriŋ i ko Mohammedan Court, i ye a toolaa le ka a je ko Kiilaa sallallahu alaihi wasallam a mantoolu Muhammad, musilimoolu, wolu le be a use kaŋ, aduŋ i la ɲaatonkoo mu Muhammad le ti. Wo le ye a tinna i ye a ke wo ti, i naata a ke Muslim Court ti, i labanta a ke la Qadi Court ɲiŋ. Yoo, kiitibuŋ ɲiŋ biriŋ a be keeriŋ nuŋ, seefoolu jamaa bi jee ka kiitiyolu mennu ke, ka kiiti wolu le la, a jamaa bi jee aniŋ isilaamoo i ka a bondi naŋ wolu to, hani bii tiloo la, i ka a je i ka wo ke le. Yoo, bari biriŋ i naata kayitoo ke puru ɲiŋ kamma mansakundaa fanaŋ ye a recommend, aduŋ niŋ i kiitita meŋ na a ye kari sabati ko ɲiŋ kiiti bundoolu be ɲaameŋ. So, wo kamma la wo le ye a tinna i naata naa safeeroo ke, so a naata duŋ luwaa bukoo kono a sabatita jee. Yoo, i ka kiiti bundaalu meŋ na a siyaata le, a too ɲiŋ, yoo, ɲiŋ labaŋ biriŋ constitution o fanaŋ bota, biriŋ i ko Sharia Court, wo fanaŋ ye moolu sila le, kaatu musilimoolu, ntolu meŋ be jee komi moolu ye n kuŋolu posiŋ ne, niŋ i ko sharia doroŋ moo bee kijoo ka fara. Wo le mu ko niŋ i ye a moyi sariyaŋo be daamiŋ, wo le mu moo faa ti. Ali moo ɲininkaa minnu be bankoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko sariyaŋo be jee fo luuluu i ka tara moolu faa la le, wo maŋ soto. Bari komi moolu le ka moolu silandi doroŋ. Wallahi, Ala ye luwaa meŋ dedaa puru ka Ala ko Kiilaa, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. A ko Kiilaa ye ko m maŋ i kii feŋ na niŋ a maŋ ke puru i ye ke neemoo ti. Mala, musilimoolu puru ka a muta ko, niŋ kuu wo kuu ye a loŋ ko a keta, a be dendiŋ kiiti kuwo la, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ moo faa la, komi sariyaŋo niŋ i ye a moyi moo faa loŋ mu moo, ya akhi. Wallahi, wo te ke noo la. Ala mu mansoo le ti miŋ ye a loŋ ko, a la mansayaa, a mu neemoo le ti. Ala te luwaa naati la miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ wo, bari komi ntelu musilimoolu hakkiloolu tiɲaata le, n ka a muta niŋ i ko sariya doroŋ, doolu fanaŋ ye a muta niŋ i ye a moyi sariya, wo le mu bulukuntoo ti, aniŋ ka moo faa. Yoo, wo le mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko Alamaa Ala ye m bee tanka ŋa a faham. Bari komi n si a faham ko sariyaŋo a ye baluwo bee le maa, a maŋ ke wo dammaa le ti. Biriŋ sali keɲaalu la, aniŋ moolu la businessolu, i la agreementolu, wolu bee bi jee le. Be dendiŋ komi punishment wo dammaa la criminal area wo dammaa, wo maŋ ke, wo mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko wo maŋ saheya. Yoo, a too fanaŋ komi n ko biriŋ luwaa bukoo bota ɲoo saba keta, muŋ ne Qadi Court faŋ ɲanta ke la wo le ti, faŋ ɲanta ke la Sharia Court le ti. Bari komi literary wo le mu karaŋ la karoo la, Qadi Court ɲiŋ wo le mu judge. So, niŋ i ye a juubee wo le mu judge court. Yoo, i ye a yitandi le ko, komi ŋa a faham ɲaameŋ, court buka toolaa judge court la. Wo le mu judgeoo taa maŋ ke court ti, i buka a toolaa la. Bari a ka ke wo le ti, bari komi ŋa a loŋ musilimoolu. Yoo, m be diyaamu kaŋ meŋ na nuŋ, komi network ɲiŋ, a felenta ka kuntu waati niŋ waati. M maŋ a loŋ muŋ ne ye a, ŋa a miira a be lanfuriŋ na. Yoo, m be diyaamu kaŋ meŋ na, n ko a too ɲiŋ ɲoo saba warata jee, bari ŋa a miira wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko wo maŋ kummaayaa baake baake wo ɲaa. Yoo, kaatuŋ too ɲiŋ, niŋ i ko Sharia Court, Qadi Court, a bee mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko almost a bee mu kiliŋ ne ti. Yoo, so bari wo kamma la, wo maŋ ke big deal ti jee. Too ɲiŋ a be Qadi Court, Sharia Court, bari a ɲanta tu la jee le. Yoo, court ɲiŋ fanaŋ, A ka kiitii kuwolu meŋ na, wo le mu moolu la personal lives, komi n ka meŋ fo, wo le mu futuwolu ti, aniŋ futuwo la karoo la, aniŋ futuu baŋ, aniŋ keetalaa. Saayiŋ a ka kiitiyo ke ɲiŋ saboolu la. Waati tambita nuŋ, i ka kiitiyo ke hani waqfoo la, wo le mu komi ka feŋo meŋ ye a loŋ ko i ye a londi Ala ye niŋ ɲoo sabaa naata a kuwo la. Komi misaali kamma bii, niŋ moo ye misiroo loo a la dulaa to, a ko Ala kamma saayiŋ n a la moolu lafita wo bondi la jee, i ko puru ɲiŋ kamma i lafita a ke la, i ko puru ɲiŋ kamma i lafita wo use la le, puru ka a je ko wo ye ke, i ye wo bondi jee. Niŋ a ko a ye a ke Ala le kamma, walla a ko a ye sukuuloo loo Ala le kamma, moolu lafita a bondi la jee. Wolu bee be jee le, aniŋ ɲoo saba keta, niŋ i ye a tara moo la futuwo fanaŋ banta, diŋo niŋ faamaa niŋ i ye ɲoo saba diŋo la. Wolu bee be jee, bari i naata wolu bee bondi jee 1997 na constitutionoo kono. Yoo, a tuta ka kiiti ɲiŋ kuu saba la, wo le mu futuwolu ti, aniŋ futuu baŋolu, aniŋ keetalaalu keeɲaalu. Yoo, so a ka taama ɲiŋ bundaalu le la. Yoo, aduŋ Qadi Court fanaŋ be Gambia dulaa bee le to, a be Basse le, a be Mansakonko le, Jarra Soma, a be jana le fanaŋ to duŋ, a be Kerewan ne, Badibu, a be jana fanaŋ ne, a be Brikama le, a be Kanifing ne, a be Banjul fanaŋ ne. So wolu bee mu kuulu ti miŋ ye a loŋ ko a kummeyata le puru n be musilimoolu encourage la, niŋ ŋa problemoolu soto futuu karoolu la, ŋa wolu bee yitandi puru ɲiŋ kamma ŋa a ke. Inshallah, bandula n be i la judgmentoo doolu yitandi la le, mennu ye a loŋ ko wolu kita nuŋ jaŋ. Idan, Qadi Court, ɲiŋ mu kuwo le ti miŋ ye a loŋ ko a nafaa warata baake le, puru musilimoolu ɲiŋ kamma n si a kata, ŋa kara use. Kaatu bii, moolu ka keetalaa kuwolu soto dulaalu to le, i si a je ko a ye i batandi, ɲoo saba ye siyaa, ɲoo saba ye siyaa aniŋ kuu jamaa bee. Bari niŋ waatoo meŋ na niŋ Qadi Court ɲiŋ taata fo a ye judgmentoo landi kuwo ɲiŋ na doroŋ, so waatoo ɲiŋ wo time n ka a loŋ ne ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummeyata le, aduŋ i si a je ko i si sariyaŋo fanaŋ kiitindi jee. Kaatu sariyaŋo maŋ ke komi niŋ a bee maŋ soto, niŋ meŋ sotota wo ɲanta taamandi la le. Niŋ sariyaŋo maŋ soto noo kara doo la, bari ŋa a je ko moolu la futuwolu teema, aniŋ i la kuu jamaalu, wolu mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ɲanta ka sariyaŋo ɲiŋ taamandi jee le, i si a je ko a si ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be musilimoolu taa la, a bee be i nafaa la, komi mennu lafita a la ɲaameŋ. Kaatu constitutiono ɲiŋ fanaŋ a koyita jee le, komi mennu lafita a la musilimoolu kono, wolu le ka a use. So, wo kamma la ŋa a je ko a maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be moo doolu bali la i la hakoo la, aduŋ kuu le miŋ ye a loŋ ko niŋ a keta fanaŋ a be kuu doo ke la. Kaatu musilimoolu bii ŋa a loŋ ɲaameŋ, moolu, ŋa a loŋ ɲaameŋ ntelu musilimoolu mennu ye a loŋ ko waati waati, ŋa a loŋ ne ko moo wo moo niŋ i la hakoo le mu, moolu ye hakoo soto mennu ye a loŋ ko i ka taa kiitiyo la dulaa doolu to. Yoo, niŋ moolu mennu fanaŋ, populationo ɲiŋ be ɲaameŋ, moo doolu ye a je ko i lafita le, niŋ itelu ye problem soto, i taa settle Qadi Court, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ maŋ ɲaŋ na ka bali wo la, kaatu wo fanaŋ mu i la ɲantoolu ti, i lafita a la wo ɲaa la. Kaatu m maŋ luwaa kuwo loŋ, bari i ka meŋ fo, luwaa ɲanta reflect la moolu la lafi kuwolu le la. Yoo, niŋ sotota musilimoolu kono minnu ye a loŋ ko i lafita Qadi kuwo la, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la problème ti, kuu le miŋ ye a loŋ ko ntolu bee ɲanta ka a support le. Ka a je ko kuwo ɲiŋ a ye tara jee komi a be jee ɲaameŋ, aduŋ i ye a sabatindi jee, aduŋ i ye High Court fanaŋ soto miŋ ye a loŋ ko niŋ a ye jurisdictiono ke, wo le be kara ke la last ti. Wo le be kara ke la last ti, niŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i taata jee. Yoo, ɲiŋ mu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye nafaa, Qadi Court ye nafaa baalu minnu soto, n te wolu bee fo noo la. A be wolu kono bii, i la kiiti jamaa bi jee minnu ye a loŋ ko nte ŋa i je le, tuma doo m be doolu yita la ali la, i ka a je komi futuwo ka soto le, Lamin niŋ Binta teema, Binta la moolu ye balaŋ. So, Binta faamaa walla a nandiŋ se balaŋ, n te futuwo siti la. So, ɲoo saba si siyaa, ɲoo saba ye siyaa, ɲoo saba ye siyaa. Bari niŋ i taata Qadi Court, wo le ye a tinna niŋ sonkoo meŋ naata, hani ntelu la groupolu to, niŋ sonka kuwolu meŋ naata, niŋ keemaa koteŋ, niŋ koteŋ, n ka a fo a ye ko taa Qadi Court. Wolu le be judgmentoo ke la, i si a je ko a ye ke wo ti. So, Qadi wo loŋ ka kiiti kuwo la, miŋ ye a loŋ ko i ɲanta wo ke la. So, i ka a je ko niŋ waati waati ɲoo saba naata moolu kaŋ, ka meŋ fo wo loŋ moolu ye taa wo groupe siifaalu to, moolu ye taa wo Qadi Court miŋ ye a loŋ ko i be jee, i kana tara jee kenseŋ, i ye haajoolu fo jee, puru ɲiŋ kamma sariyaŋo si kiiti i teema. Miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ i la keetalaa la, niŋ moolu ye ɲoo saba, i ye taa jee, i ye kewo ɲiŋ tala i teema, komi Ala ye a fo ɲaameŋ, niŋ i ye a tara i ye ɲoo saba futuu kuwo la, walla futuwo sotota balaŋ la karoo la. Because niŋ i naata futuwo la karoo la, bii n na society a siyaata baake le. I ka a je le komi moo ye lafi moo futuu la, komi m be misaaloo meŋ fo kaŋ, a faamaa ye balaŋ. Yoo, niŋ wo keta wo waatoo, musoo ɲiŋ, komi human right, n ka meŋ fo jee, human right, a jamaa bi jee, i ye landa tamboo ke kuwolu to le, bari a niŋ sariyaŋo ye ɲoo soto baake le. A niŋ sariyaŋo ye ɲoo soto baake le. I ka jamaa bi jee, i ka i bondi naŋ sariyaŋo to, aniŋ i la ɲiŋ kuu kenseŋolu fanaŋ, i ye wolu naati jee. Bari sariyaŋo fanaŋ, komi a juubee doroŋ, dindiŋ faamaa ye right le soto i diŋo kaŋ. Bari sariyaŋo fanaŋ maŋ a fo absolute right. A maŋ ke komi feŋ wo feŋ diyaata i ye, i be wo le ke la i diŋo la. Non, non, wo maŋ ke sariyaŋo ti. Wo maŋ ke sariyaŋo. Sariyaŋo mu meŋ ti, biriŋ waati miŋ na i diŋo ɲiŋ, ite ye hakoo soto a kaŋ ne. Aduŋ i diŋo ɲiŋ, Ala ye hakoo le dundi i niŋ a teema. Bari niŋ bii a siita futuwo ma, a lafita futuu la, i lafita balaŋ na, saayiŋ sariyaŋo te a fo la i ye ko haa, i diŋo mu ite le ti. Laa. Barakallahu fik ya Abu Abdurrahman. Yoo, sariyaŋo te a fo la i diŋo mu ite le ti, niŋ i lafita a kana futuu, a ye faa jee wo ɲaa. Laa. Saayiŋ kaadii koo ti niŋ waati wo waati wo ke siifaa le futata jee, i ka faa kumandi le, i ye a fo a ye ko ite, i diŋo felenti Binta, a lafita futuu la Laamini ye. Ite balanta. Muŋ ne mu i la daliiloo ti? Niŋ faamaa loota a ko bii, misaali kamma, diŋo ɲiŋ meŋ nte maŋ lafi a ye futuu a ye, n maŋ lafi a ye futuu a ye. Wo mu moo ti meŋ komi n niŋ a maŋ tara kaabiila kiliŋ, walla n niŋ a te sii kiliŋ, walla komi a ye kuwolu fo minnu ye a loŋ ko a ye kewo ɲiŋ tuumi kuwolu la. Niŋ a ye kewo miŋ tuumi, kaadii koo ɲiŋ fanaŋ be a kisikisi la le. Niŋ i ye wo kisikisi, wolu sabatita jee. Saayiŋ janniŋ i be kiitiyo tee la, mostly i ka negotiation table le kumandi, i se kewo ɲiŋ alifaalu kumandi, i ye kewo ɲiŋ faŋ kumandi, meŋ lafita musoo ɲiŋ na, i se a yitandi a la ko ɲiŋ, Ala ye ɲiŋ ne fo jee puru ɲiŋ kamma niŋ moo lafita futuu la moo ye, ɲiŋ lemu sartoolu ti. Saayiŋ, kaatuŋ Ala maŋ a fo ka a fo ko suruwaa te futuu la joolaa ye, walla mandinkoo te futuu la teyi ye, niŋ wo le keta sababoo ti, walla ka a fo komi ɲiŋ ɲamaaloolu loŋ, karankewolu teŋ, komi moolu ko siifaalu mennu ke waati doolu bi jee, i ye a koyindi a ma. I se a je ko Ala ye meŋ fo, a maariyo se soŋ a la, i se a je ko dimmusoo se a la right soto. Kaatuŋ niŋ a ye a bali futuwo la, fo a taata a faata, kiitiyo le be a niŋ a faamaa teema, kaatu a faamaa maŋ hakoo soto ka wo bali futuwo la wo ɲaa. So, kaadii koo ka wo siifaa jamaalu le face, komi ntelu la society ŋa a loŋ ɲaameŋ, police taa ka koleyaa moolu bulu le. A be koleyaa la moo bulu le, ka a ye a faamaa samba police. Bari niŋ waati miŋ na kiiti ko, futuu kuwo ɲiŋ sotota jee, aduŋ ite maariyo ɲiŋ be lafiriŋ ne. A maariyo ɲiŋ si taa noo kaadii court le, a ye taa kiiti buŋo la, sharia court, a ye a yitandi i la ko, a lafita futuu la Laamini ye le, bari meŋ keta problème ti wo lemu ko, wuluulaa meŋ ye a loŋ ko Ala ye nte naatindi wo la siloo la, kaatu wo le keta sababoo ti fo nte naata duniyaa, a maŋ soŋ. So i se i kumandi, moo bee ye i la side fo, i se kisikisiroo ke, niŋ a ye a tara misaali kamma wuluulaa ye kewo tuumi meŋ na, ko a maŋ ke musilimoo ti, walla a buka soŋ sali la, walla moo loŋ meŋ ye a loŋ ko a daajikoo maŋ beteyaa, a ye musu luulu le ɲiniŋ, a ka tu musoolu bula la lookuŋ kiliŋ, so wo le ye a tinna nte fanaŋ lafita n diŋo ye ke jee. Niŋ kaadii court ye a kisikisi, i se a fo noo a ye le ko naam, ɲiŋ daliiloo sabatita le. I be a fo la a ye ko ɲiŋ daliiloo sabatita le, woto wo kamma la, futuwo ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la. Bari niŋ a maŋ kumoo fo meŋ ye a loŋ ko a keta, kaadii court be a neenee la ka a fahamundi kuwolu la. Bari hani saayiŋ, wo te musoolu la right tiɲaa la de. Wo le ye a tinna ko kaadii court a ye musoolu la right tanka le. A ye musoolu la right tanka le, komi moolu maŋ a loŋ doroŋ, bari kaadii court a ye musoolu la right ɲiŋ taa, a ye a tanka baake baake le, wallahi. Saayiŋ sariyaŋo be meŋ ke la, a te a fo la a ye fo a te balaŋ na. Bari niŋ a ye a explain a ye, faamaa ɲiŋ maŋ soŋ, i ye a diyaamundi a maŋ soŋ, meŋ mu solution ti wo lemu ko, saayiŋ i be a fo la wuluulaa ɲiŋ ye le ko, saayiŋ i diŋo, ite la ɲantoo lemu, bari a fanaŋ na ɲantoo lemu a ye futuu. Kaatu niŋ i maŋ soŋ a ye futuu, saama a si taa kuu doo ke. So, wo kamma la futuwo ɲiŋ be taa la. Saayiŋ i be a fandimmaa doo kumandi la naŋ, i ye a fo a ye ko, saayiŋ ite ye a futundi, a faamaa maŋ soŋ. Niŋ wo fanaŋ silata, komi ntelu la society ŋa a loŋ ne hani tooyaa, moolu ka a fo tookuyaa. I ka bori a la. So, niŋ wo maŋ soto fo ka paree, kaadii faŋo se naa tambi, a ye moo ɲiŋ taa, a ye a futundi. Kaatuŋ Isilaamoo maŋ right dii moo la, i ye balaŋ moo la ɲantoo mu meŋ ti, niŋ daliila koyoo be jee. Wo mu Isilaamoo le ti. So, i be a je la wo kamma la, kaadii faŋo be naa la a ye Binta taa, a ye a futundi Laamini ye, niŋ Laamini ye sartoolu bee timmandi. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ dulaa kummayaata baake le. Puru ɲiŋ kamma n se a loŋ. So, sariyaŋo maŋ ke komi niŋ a be ke la a ka kewo doroŋ ne juubee aniŋ musoo la, wo buka ke noo jee. Exemple fanaŋ doo bi jee, niŋ moo ye musoo ɲiniŋ, musoo be a bulu, a buka soŋ ka a la baluwo ke a ye. Niŋ a maariyo taata fo kaadii court, wo fanaŋ i be kewo kumandi la negotiation table, i be sii la wo le to komi ka a yitandi a la ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne, Ala ye ɲiŋ landi i kaŋ ne, musoo ite le ye a bondi a la moolu ye, a ka baluu jee le, a be baluu diimaa, i fanaŋ ɲanta a kata la i ye meŋ noo i ye a balundi wo la. Bari hanoo bee niŋ kewo balanta a la, komi kuwolu mennu ye a loŋ ko i buka baayi noo baluwo kono. Komi baluwo be ɲaameŋ, aniŋ dunfeŋo, aniŋ laadulaa fanaŋ. Niŋ a maŋ wolu soto musoo ye, a ye a semboo soto, waatoo kono, a te musoo forcer noo a ye tu noo jee, niŋ kewo maŋ soŋ a ke la, saayiŋ musoo fanaŋ si hakkoo soto le a ye funti. Wo le ye a tinna sariyaŋo kono, sariyaŋo tilinta le. Sariyaŋo kono kewo niŋ musoo bee le, i bee le ye ɲantoo soto ka futuwo baŋ niŋ daliila koyoo sotota. Bari futuu baŋo te ke la komi i ye wuli saama, salaamu aleykum, i la musoo seyi ali la moolu yaa. Mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko maŋ beteyaa. Aduŋ a te ke la fanaŋ musoo fanaŋ wuli, salaamu aleykum keema, m bula m be seyi la. Wo maŋ ɲaŋ na ke la. Bari musoo fanaŋ niŋ futuwo futata tembeto fo tembeto, daliiloolu sabatita ko kewo ɲiŋ maŋ pare ka a futuu koteke, aduŋ a pareta le ka a toora, wo sabatita, i ye kewo ɲiŋ kata, kacaalu keta, bularoo maŋ ke kiddi meŋ kaŋ. Bari niŋ kacaalu keta, sariyaa hakkoo dii a la, ate fanaŋ ye bo jee. Aduŋ kewo fanaŋ be wo ɲaa, niŋ i la musoo ka kuu ke, a te ke la saama doroŋ i ye a fo a ye ko seyi ali la moolu ye, abadan. i ɲanta kacaali le ke la, i ye musoolu ɲiŋ taa, i ye musoo ɲiŋ, a ye a kafuɲoomaalu ye a kacandi, a niŋ a la wuluulaalu, niŋ wolu bee keta ali korita ɲoo la, wo koo la ali si naa futuwo je ɲaŋ tumandoo, ali bee si taa moo soto, ali niŋ meŋ si taa ɲoo. So, wo kamma la sariyaa ye right dii moo bee le la, bari ka a je ko buŋo ɲiŋ kono, kewo ɲiŋ ne mu alifaa ti jee, kaatuŋ ate le ye musoo ɲiŋ cika a naati, aduŋ Ala ye dunoo laa ate le kaŋ. Ala ye dunoo laa ate le kaŋ. So, i ka a je ko niŋ dunoo be moo meŋ kaŋ, wo le ka kaŋ soto jamaa bi jee. Wo le ye a tinna hani i naata mansakundaa karoo, i ka a je ko meŋ mu bankoo ɲaatonkoo ti, Ala ye dunoo laa ate le kaŋ. So, wo le ye a tinna i ka a je ko kaŋ jamaa bi jee, ate le ka wo kaŋ soto. Kaatuŋ saama i be ate le ɲininkaa la wo la. So, kewo ɲiŋ fanaŋ be buŋo ɲiŋ kono wo ɲaa la. Yoo, niŋ n naata a la misaali, i ka kiiti dulaalu mennu fanaŋ naa, wolu fanaŋ kono keetalaalu, i ka a je ko keetalaa ye taa waati jaŋ, a maŋ talaa. Ɲoo saba ye ke, niŋ i ye a talaa i maŋ soŋ, doolu ye a tara mennu keebaayaata, i lafita ka wolu bondi, wolu bee ka soto jee. Bari niŋ i taata Qadi Court, i si a je ko i si kiitiyo ke meŋ ye a loŋ ko a tilinta, i si naa i ye kiiti, kiitiyo meŋ ye a loŋ ko a tilinta, i ye a yitandi ko Ala ye ɲiŋ meŋ fo, wo le be ke la jee, aduŋ musilimoolu ɲanta a kata la ŋa wolu siifaalu use. Niŋ i maŋ sariyaa use noo kuwo bee to, bari keetalaa kuwolu, ali ŋa a ki jee, kaatuŋ keetalaa mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko sondiroo le mu a ti, a buka tariyaa moo faŋ kamaayandi le. Niŋ i lafita faŋ kamaayaa la, ŋa a miira i faŋ le ka i wakiili, i ye kodoo ɲiniŋ kendeke. Bari bituŋ niŋ i ko i ye faŋ kamaayaa, i doomaa la kodoo la, niŋ wo banta, walla i la musoo, walla i faamaa, a si ke noo, a si ke noo, bari a si koleyaa noo, soko niŋ a maŋ ke koditiyo ti. Yoo, wo kamma la, i ka wolu bee problemolu jaara le. Wolu fanaŋ bee exemple, m be wolu bee naati la jee le. I ye a faamu? Aniŋ i ka futa kara doo fanaŋ na, wo le mu ko moo si musoo bula. Niŋ a ye musoo bula, a ka siyaa n na society kono, moo si musoo ɲiniŋ diŋ kiliŋ, fula, diŋ saba, luŋ kiliŋ a wuluuta doroŋ parak, seeyaa la moolu ye a ye musoo ɲiŋ bayi. Niŋ a ye musoo ɲiŋ bayi waatoo meŋ na, a te soŋ na taa la hani ka a diŋolu juubee, a ye i fili jee. A ye wolu fili jee, i bee ye keebaayaa. Wo si a tara niŋ musoo be daameŋ, musoo la moolu wolu le ka a kata, niŋ Ala maŋ mantaa be musoolu ɲinnu faŋ, niŋ doolu maŋ taa sila Ala ɲaa, a ka taa i bula kuu kuruŋ la puru ɲiŋ kamma i ye wo dindiŋolu balundi. Yoo, wolu bee, niŋ a ye a tara musilimoolu ye Qadi Court follow, wolu bee be stop la le. Kaatuŋ Qadi Court wo siifaa buka allow. Niŋ waati wo waati i taata jee ko, niŋ kewo futuuta, niŋ a ye diŋ kiliŋ soto, diŋ fula, bari a ye n tu jee le, hani taransu a buka a ke a diŋo ye. Saayiŋ Qadi Court be a forcer la le, a be fonbondi la a la joo to, niŋ a te dookuwo la, joo be looriŋ meŋ, i be kodoo laa la a kaŋ a ɲanta meŋ joo la, puru ɲiŋ kamma a ye a joo. Kaatu wo le mu Isilaamoo ti, aduŋ wo le fanaŋ mu mooyaa ti. I te naa la i ye musoo taa, i niŋ a diŋolu soto, koolaa i ye wolu fayi, niŋ i keebaayaata wo koolaa i kana a kidi, n diŋolu le mu ɲinnu ti. Wolu mu kuulu ti meŋ ye a loŋ ko, wolu bee maŋ ɲaŋ na ke la. Yoo, ɲiŋ bundaa, kuu le mu meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le, puru ɲiŋ kamma musilimoolu si a use baake. Nte faŋ ŋa moo loŋ meŋ ye a loŋ ko niŋ sabatita le nuŋ waati jaŋ kooma nuŋ. Ate ye a la musoo bula le, biriŋ a ye a la musoo bula, a niŋ a ye diŋ saba le soto. Bari biriŋ waati miŋ na diyaamoo keta, diyaamoo keta, saayiŋ musoo fanaŋ ye a samba Qadi Court le. M maŋ a loŋ jumaa le ye a feerendi. Biriŋ a taata Qadi Court, a ko n keemaa ko a ye n bula le. Bari saayiŋ a ye dindiŋolu mennu tu m bulu, a buka lafi ka kodoo dii n na, n ka bataa noo a ma baake le. Saayiŋ Qadi Court ye kewo kumandi, i ko a ye ko, foloo foloo, doolu ye a yitandi a la ko musoo ɲiŋ, niŋ a tara i maŋ fo ko i ye wakiiliyaa murundi, wo le beteyaata komi diŋolu la fonkoolu teŋ, aniŋ kuluuriɲaa, aniŋ kuu jamaa le. Yoo. So, saayiŋ, biriŋ a maariyo maŋ fonko, i naata a fo a ye saayiŋ meŋ be jee, niŋ a tara karoo kono i ka i joo 3000 la, walla 4000, i la dindiŋ saboo meŋ be ɲiŋ musoo yaa, a keta ɲaadii 1500, walla meŋ siyaata wo ti, walla meŋ dooyaata ti, komi i ye nangamoo le fo a ye, i ɲanta meŋ dii la ɲiŋ na. Aduŋ niŋ i be a dii la musoo ɲiŋ na, a te ke la ko i be a dii la ntelu la. I be a dii la ate le buloo kono. I be a dii la ntelu la, ntelu ŋa a dii a la. So i ka a je ko mennu ye a loŋ ko i be a problemolu kono, komi tubaaboolu yaa ŋa a loŋ a ka ke ɲaameŋ, i ka a je ko niŋ i be dookuwo la, i la salary faŋ automatique a kata itelu la dulaalu to, after ɲiŋ musoolu ka naa taa jee. Puru ɲiŋ kamma hani saayiŋ niŋ i ko a ye a taa bulu, i be karana ɲoo saba la le, a diyaa la, a maŋ a diyaa la. So automatically a ka bo jee. Yoo, biriŋ i ye wo fo kewo ɲiŋ ye, biriŋ ate ye a la joo sumaŋ, a ka meŋ soto, aniŋ a ɲanta meŋ dii la ɲiŋ musoo la, a diŋolu la kuwo kamma, biriŋ a ye wo sumaŋ doroŋ a ye musoo murundi. A ye musoo ɲiŋ murundi. Hani saayiŋ i be futuwo la, saayiŋ i ye sanji 5 ke, hani saayiŋ i be futuwo la, futuwo ɲiŋ maŋ kuu soto foloo, teŋ teŋ teŋ. So, wo kamma la, ɲinnu bee mu kuulu ti meŋ ye a loŋ ko nafaa be a la musilimoolu si i use. Komi n ka kara sila waati niŋ waati. Waati doo bi jee niŋ moo la hakoo tiɲaata, a maŋ ɲaŋ na ka sila. A ka soto baake le soko musoolu la karoo la, waati doo moolu ka a je ko, i maŋ ɲaŋ na ka taa police walla i maŋ ɲaŋ na ɲiŋ ke la. Bari i maariyo ɲanta i la hakoo fanaŋ ɲiniŋ na le. Niŋ waati wo waati wo situation siifaa keta meŋ na moo la, ite ye meŋ loŋ. A maariyo kumandi, a ye taa Qadi Court, a ye moolu call. Bii, alhamdulillahi, dulaa loŋo diyaata le. Niŋ a maariyo futata jee, a si a la hakoo soto jee. A si a la hakoo soto jee, hakoo meŋ ye a loŋ ko a be seneyaariŋ. Because i be a je la ko a maŋ mooyaa ti, a maŋ ke sariyaa ti, a maŋ ke Isilaamoo ti, moo ye musoo soto, a ye diŋolu soto, i ye wolu bee fili jee, musoo ɲiŋ niŋ i ka struggle, i buka domoroo faŋ soto, i buka a soto i be bayoo meŋ duŋ na. Komi i ye tara bataa kono jee, hani baluwo i buka a soto. So, i ka a je ko niŋ moolu pareeta, action siifaalu ka ke meŋ na, a ka siyaa n na society to baake. So, moolu ye a kata i ye taa qaadi court ɲolu to, wo kuwolu bee be koyi la jee le. Aduŋ na qaadi doo fanaŋ ye a fo n ɲe, waati doo ɲiŋ family kuwolu niŋ a siyaata, niŋ i taata hani court faŋ, i ka a fo i ye ali taa qaadi court, wolu le dalita ɲiŋ kuu siifaalu la. So, i ka a je ko i ka a bondi i ye ɲoo to le, sako niŋ i be interest la. I ka wo yitandi i la, niŋ i be interest la i ye ke jee. Woto kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ bundaa kummaayaata baake le, n bee ye a kata ŋa wo fanaŋ ke. Yoo, meŋ be dendiŋ fanaŋ, bularoo fanaŋ na side, wo fanaŋ qaadi court ɲiŋ, i ye wo dulaa fanaŋ koyindi le. Meŋ be dendiŋ bularoo la karoo la. Because i ka a je komi futuwo baŋ aniŋ kewo niŋ musoo teema, sonka baalu ka naa le, n taa mu meŋ ti, n taa maŋ ke meŋ ti, aniŋ n na kodoo dii n na, kana n na kodoo dii n na. So, wo fanaŋ bee ka maakoyiroo ke ka wolu bee settle. So, misaali kamma niŋ kewo taata, aniŋ musoo, i futuuta, niŋ waati waati itolu taata fo i futuuta, waatoo kono, niŋ waati miŋ na kewo le ye bularoo ke, kewo ti naa la a fo musoo ye ko, n na futuu naafuloo joo, n na ɲiŋ joo, n na ɲiŋ joo, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko i buka wo ke. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko i buka wo ke. So, i ka a je ko, so, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko i buka wo fanaŋ ke. So, i ka a je ko ɲiŋ qaadi court ɲiŋ be, kiitiyo ɲiŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ. Niŋ kewo ye a la musoo bula, a ko a be feŋo bee, a ko musoo ye ɲiŋ joo, ɲiŋ joo, ɲiŋ joo. So, qaadi court fanaŋ ka wo koyindi a ma le. I ka a je le ko ɲiŋ ne mu luwaa ti meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta taama la. I te naa la komi i ye wo ke. Yoo, misaali kamma niŋ futuwo fanaŋ banta musoo fanaŋ na karoo la, i ka a je komi a ka soto dulaalu to, i si a je ko musoolu fanaŋ niŋ feŋo bee kata. Kafuɲoomaa doo ye a fo n ɲe musu doo fanaŋ bi jee, hani miita a ka a naa bitaa le i la koridaa la miita. So, wolu bee keta ɲoo sababaalu ti. Bari i ka a je ko qaadi court fanaŋ ka a je muŋ ne mu i taa ti, aniŋ muŋ ne maŋ ke i taa ti. So, i si a je ko i maariyo si tara wo ɲaa, kaatuŋ komi Ala ye ɲiŋ ke moo le chance le ti, niŋ n na baluwo dulaa doolu bi jee n si sariyaŋo use noo jee a ye taama. So, ŋa wo ke jee kaatuŋ n be ɲiŋ diyaamoo meŋ be i la, a labaŋ na, niŋ moo banta n ka i la misilimeyaa le fo. Wo dammaa le ka fo. N be miniminiŋo meŋ be i la. So, wo kamma la woto ali ŋa a kata baake, qaadi court ɲiŋ ŋa a use, ŋa a utilize. Aduŋ ŋa n na moolu fanaŋ kibaari a la baake. Ŋa n na moolu fanaŋ kibaari qaadi court kuwo ɲiŋ na baake. Puru ɲiŋ kamma i si a kalamuta niŋ meŋ ye problème loŋ ke meŋ niŋ a la musoo teema, walla moo meŋ ye a loŋ ko a niŋ a la dimbaalu teema, walla hani keetalaa kuwo ɲoo sababaa dunta i teema. I samba qaadi court. Wo duŋ, misaali kamma niŋ moo banta, a diŋolu be dooyaariŋ jee, a ka ke le i si a je ko a doomaa, wo le mu dindiŋolu fandiŋ. Wo ye naa a fo naafuloo te talaa la, a ye baŋ. So, si a tara ate be wo naafuloo domoŋ, domoŋ, domoŋ la, a be a domoŋ, domoŋ, fo janniŋ le keebaa, wo a tara a bee banta. So, wo siifaalu fanaŋ, ali ɲanta a samba la qaadi court le, niŋ i ye naafuloo ɲiŋ taa, i si a ke wo ti. Kaatuŋ komi ŋa meŋ fo, i ka fankamaayaa i faŋ naafuloo la. Niŋ i ko i ye fankamaayaa wandi naafuloo la, a si koleyaa noo, a si ke noo bari a si koleyaa noo. So, wo kamma la ɲiŋ mu dulaa ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata le, n si wolu bee kata niŋ a tara wo siifaalu bee kuu ti meŋ ye a loŋ ko n si i ke noo. Niŋ waati waati, niŋ ŋa problemolu je doroŋ, ali ŋa a fo, niŋ i naata santoo to qaadi court moolu ka tara jee bari i la dookuwo ka dooyaa, kaatuŋ moolu ka a je ko ka i la hakoo ɲiniŋ, wo maŋ ke wo ti. So, niŋ ŋa ɲiŋ qaadi court nooma bii, ntolu fanaŋ ŋa meŋ kalamuta jee, wo le mu a ye musu jamaalu la hakoo dii i la, kaatuŋ n na aadoo to n dalita meŋ na, n na aada jamaalu bi jee, a maŋ ke i bee ti. Bari n na aada jamaalu bi jee, i ka musoolu daa bondi kuwolu kono le, walla i ka musoolu tooɲeŋ ne, wolu bee mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko wolu maŋ ɲaŋ na ke la. So, i be a je la ko misaali kamma niŋ musoo, a faamaa ka a futundi forcé, forcé, moo la meŋ ye a loŋ ko a maŋ lafi a la. A maariyo fanaŋ ye futa qaadi court, i ye a juubee, i ye kuwolu taa, i ye a bondi a ye ɲoo to. Niŋ a balanta wo ɲaa. A be wo ɲaa la fanaŋ, niŋ a lafita futuu la, komi ŋa meŋ fo, i maŋ balaŋ, i ye neeneeroo ke, i bee maŋ soŋ, a ye taa qaadi court, wo fanaŋ ye chance try fo muŋ ne be naa labaŋ. Yoo, a be wo ɲaa la fanaŋ, niŋ a ye a tara ko ɲoo saba naata keetalaa ɲiŋ to, i maariyo ɲiŋ fanaŋ si wolu bondi le. Yoo, ɲiŋ documentoo meŋ ye a loŋ ko n ka a bondi, komi moo loŋ meŋ ye a loŋ ko ate be Kerewan Qaadi Court le Badibu. So, documentoo ɲiŋ a ko puru ŋa a too ɲiŋ maabo jee. Yoo, bari n si a read judgmentoo meŋ ye a loŋ ko a be jee. A ko, to the Honorable Sheriff, Sheriff Division of the Gambia, the High Court, Banjul Building. In the matter of inheritance of dash, dash, dash deceased, holder of the account number, account number fanaŋ safee jee. So a ye a jinja ko, we would like to inform you that the judgment was disposed in this case on the 17th of April 2019, and a total amount of 21,970 dalasi 12 butut. Ŋa a je. A ko to Sheriff Division account at the Central Bank of the Gambia. A ye number ɲiŋ bee safee jee le, by the court. I ye a je le. A ko, the amount should be shared between the beneficiaries as follows: 3,478 dalasi to his mother and 2,608 dalasi to his wife, 3,200 to his son, a ye wolu bee safee jee. A ko the entire beneficiary of the late have signed by Mr. dash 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 to receive their money on behalf of them and have requested the same from the court with affidavit. For that being the case, you are orderly, this honorable court to hand him over the money or check. I ye a je le. So, ɲiŋ fanaŋ mu moolu la keetalaa ti miŋ ye a loŋ ko biriŋ a banta i taata jee. So, a diŋolu bee be jee le, a diŋolu, dinkewolu be jee, dinke fula, dinke saba aniŋ dimmusu saba. So, wolu le la case mu ɲiŋ ti, a ye wolu bee explain jaŋ. Aniŋ a la musoo, aniŋ a baamaa. So, biriŋ i taata kaadi court, i ye ɲiŋ talaa le, aduŋ i ye a samba High Court le, i be kodoo ɲiŋ i be a taa la, i ye a transfer account. So, i be a je la niŋ wo keta saayiŋ moo wo moo be si i la kodoo taa la jee le. Saayiŋ ali te ɲoo saba la koteke. So, wo bee ka tara jee le. Niŋ kenoo le fanaŋ mu, i ka wo fanaŋ bee talaa le puru ɲiŋ kamma ka a koyindi moolu bee ma, ka kenoo ɲiŋ taa puru ɲiŋ kamma i ye wo loŋ. Yoo. This one also, ɲiŋ fanaŋ meŋ de wo lemu to vacate the house. To vacate the house. Notice to vacate the house. Komi wo fanaŋ keta le, a ko, I am directed to inform you that the house you are currently occupying is been identified for the residence of dash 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 children with their mother, as this honorable court may decide. Therefore, you are ordered by this honorable court to vacate the house within 3 months, not later than 28 February 2019. Thank you. Clerk of the court. So, ɲiŋ fanaŋ ŋa case meŋ fo, ɲiŋ keta wo siifaa le ti. I maŋ a je moo banta, meŋ be suwo kono, moo baamaa, a baamaa niŋ a diŋolu, wolu le taa mu koridaa ti. Bari moo le bi jee meŋ ye a loŋ ko, wo fanaŋ mu a baadiŋolu, bari wo le ye koridaa taa. Wo le ye koridaa taa. So, biriŋ wo ye koridaa taa doroŋ, saayiŋ i taata kaadi court, i ye a yitandi a la ko koridaa ɲiŋ ite be bo la jee le, kaatu niŋ moo diŋolu be jee, a dinkewolu niŋ a dimmusoolu aniŋ a baamaalu, a fandiŋolu buka feŋ soto a la naafuloo to. So, i ko a ye ite maariyo ye bo jee, i ye a order, puru ɲiŋ kamma a ye bo court ɲiŋ to. So, a maariyo ɲiŋ, i ye a order le, aduŋ a be bo la court ɲiŋ to forcé. So, i ka a je ko i ye semboo soto le, komi High Court ɲiŋ fanaŋ ye semboo soto ɲaameŋ, niŋ i ye meŋ fo wo le fanaŋ ka ke. Yoo, last time nte faŋo na student doo, a be kuma doo fo kaŋ n ye, a ko n ye moo doo lemu, biriŋ a banta a ye naafuloo tu jee a la koridaa, so a la musoo niŋ a diŋolu le bi jee. Yoo, bari meŋ naata naa ke, a la koridaa meŋ be jee, a doomaa, wo be tubaabuduu le, wolu le ko itelu le be koridaa meŋ faŋ ye a loŋ ko musoo niŋ a diŋo be jee, i be wo koridaa saŋ na le. Niŋ i ye koridaa ɲiŋ saŋ, i ye kodoo dii musoo niŋ a diŋo, itelu ye tara wo koridaa kono, i ye fansuŋ price wo londi a ye. So a ko wo ɲoo sabaa le be jee, n ko i ye ko ali taa kaadi court. Ali ye ɲiŋ bondi ɲoo to. Ite buka moo la feŋo waafi niŋ a maŋ lafi a la. Saayiŋ itelu be wo la koridaa taa la ɲaadii, ali ye wo waafi. Bari waafiroo faŋo puru tappaleyaa ka koridaa taa musoo ɲiŋ niŋ a diŋolu bulu. I ye a loŋ sariyaŋo feeyaata le. Niŋ moo banta bii, a diŋolu le, wolu lemu moo foloo ti minnu ye right soto a la hakoo to, aniŋ a la musoolu niŋ a faamaaɲolu. So, a maŋ ke komi sariyaŋo ka naa a ye a bee dii diŋo la, walla a bee dii musoo la, a baamaa, bari i bee le ka a soto jee. So, bari wo kamma la, bari ka naa ka wo siifaalu ke, a ka siyaa baake le, i ka a je ko moo ye baŋ, a kotomaa walla a doomaa ye koridaa taa. Niŋ a diŋolu be dooyaariŋ ye koridaa taa, doolu bi jee i ye a la musoo bayi. So, mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ a ka soto daa wo daa niŋ moolu si a kata i ye futa kaadi court puru ɲiŋ kamma a ye koyi. So, ɲiŋ doo fanaŋ ɲiŋ kewo, i ye yaamaroo dii a la puru a ye koridaa ɲiŋ bula. Koridaa miŋ ye a loŋ ko a be jee, kaatu moo meŋ banta, wo diŋo niŋ a la musoolu, wolu le taa mu koridaa ti. Aduŋ koridaa ɲiŋ janniŋ kari saba a be bo la jee, niŋ a maŋ bo jee, i be a arrest la le, a si problemoo soto le, komi court order doroŋ, komi n be ŋa court order loŋ ɲaameŋ. Ok, ɲiŋ doo fanaŋ mu meŋ ti. This is also another document meŋ ye a loŋ ko judgment loŋ from Kerewan Kadhi Court. A ko, request for the identification of the estate of the late dash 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 dash. A ko, having done the demarcation of the late dash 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 two compounds situated at Farafenni, North Bank Region, this honorable court is hereby requested for your noble office to identify the positions entitled each party, contacts of the parties, a ye bee safee jee. So, ɲiŋ fanaŋ mu meŋ ti, wo lemu Kadhi Estate, a taata wo dulaa ɲiŋ ne to. So, ka a je komi, koridaa miŋ ye a loŋ ko i ye a talaa le, i ye koridaa miŋ ye a loŋ ko i ye a talaa le puru ɲiŋ kamma, i ye a yitandi ko jumaa le taa mu, ko le i ye a dii a la moolu la. So, ɲinnu bee mu example ti mennu ye a loŋ ko Kadhi Court ka kiitiyo ke, kiitiyolu ɲiŋ na. Still ŋa document doo juubee, meŋ be dendiŋ. A ko request for demarcation and distribution of the late Suleiman dash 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 estate. I ye a je. Jaŋ fanaŋ a ko, after receiving The report of the valuation and location plan for the both compound and the farmland in the above mentioned case from your noble office, which indicate the value at 380,718 dalasis, respectively. 380,700, 380,000 is for compound. 283,000 is for garden. A ko the total is 664,000 dalasis. Ŋa a je. A ko the beneficiaries are the three male and five female children, namely, a ye dindiŋolu ɲinnu bee too safee le. Mennu ye a loŋ ko wolu le taa mu ɲiŋ naafuloo ɲiŋ ti, biriŋ i ye kewo ɲiŋ na koridaa juubee, aniŋ a la gaadinoo. I ye a loŋ a ka moolu jaakali le, niŋ i ko misaali kamma ŋa buŋ talaa, buŋ miŋ be Randiŋ, m be a talaa la ɲaadii le. Bari niŋ i futata kaadi koto, bee be koyi la i ma, i be buŋo value la le. Niŋ misaali kamma line house fula le be jee, moo fula le taa mu niyo ti, dinkee fula, i be value la, niŋ ɲiŋ doo le seerita, niŋ meŋ ye ɲiŋ doo taa, a be kodoo muru la naŋ ɲiŋ doo ma le. So a bee ka ke wo ɲaa le, walla buŋ doo si tara wo side le, i si a je ko kaari le taa mu ɲiŋ ti. So i ka wo bee ke le, a bee mu talaaroo ti miŋ ye a loŋ ko londoo le mu, a kummaayaata le, puru ɲiŋ kamma niŋ n taata jee, jamaa be jee, a be koyi la m ma le jee. Yoo, a fanaŋ ye wo le fo. So court fanaŋ ye a yitandi ko a ye i bee la nomba safee ka a je ko mennu ye a loŋ ko itelu le taa mu kewo ɲiŋ ti. Yoo, woto ɲiŋ kamma la, ɲiŋ kaadi court kuu le miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata le, musilimoolu bee ɲanta i siŋolu loo la le ka a je ko ɲiŋ kuwo ye sabati, aduŋ a semboo fanaŋ ye wara, kaatuŋ kuu le miŋ ye a loŋ ko m maŋ a landi moolu kaŋ, a maŋ ke forcé ti, mennu lafita wolu le ka a ke, aduŋ a ka haaju jamaa baalu le jaara, mennu ye a loŋ ko ntolu ka tara wolu le ke kaŋ waati wo waati na kuwolu ɲiŋ kono. So, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, ok, ɲiŋ doo mu i la summon paper le ti, comme niŋ i ye moo summon, comme ɲiŋ court foomoo ɲiŋ mu ɲiŋ ti, moo meŋ niŋ meŋ be case kono, plaintiff and defendant, i ka wolu bee too safee jee, aniŋ ka time o safee, i be kuwolu ke la waati jumaa. Yoo, woto, ɲiŋ kaadi court a ye dookuu baa le soto. So, wo le ye a tinna nte biriŋ ŋa a je moo doolu be jee i ka diyaamu a la, tumandoo ŋa a loŋ ne ko i maŋ a loŋ ne. Aduŋ musilimoolu fanaŋ siyaata mennu fanaŋ maŋ, kaadi court be Bansaŋ ne, a be Kerewan ne, a be Jarra Soma le, a be Brikama le, a be Kanifing ne, a be jaŋ ne fanaŋ, a be Basse le fanaŋ. Yoo, CRR maŋ londi soto wo to fo a be jee, fo a maŋ tara jee. Yoo, wo bee moolu ye kara use. Niŋ waati waati sonkoo keta, ali ŋa taa jee. I ye a loŋ niŋ i ko i ye moo doo kumandi, moolu ka a ke le niŋ sonkoo keta, i ye ustaas kiliŋ call, ustaas ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne mu, ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne mu, laa. So wo le ye a tinna jamaa be jee n ka moolu yaamari meŋ na, niŋ moo ye i call, niŋ sonkoo be daameŋ, a fo a ye taa kaadi court, i ye a moyi side fuloolu bee la. Kaatu niŋ i ko haa, n na musoo le mu ɲiŋ ti, haa, ŋa a bula le, a keta teŋ, a ko teŋ de. I be a kumandi la, i ye a fanaŋ ɲininkaa. So i ka a je ko kuma siŋ kiliŋo, i maariyo te kiitii laa la. Bari niŋ moo ko misaali kamma ŋa ɲiŋ ne ke n na saloo to, i se wo fo noo. Bari niŋ kuwo be a niŋ moo teema, a ɲanta taa la kaadi court le, a ye sii dulaa to, dulaa meŋ ye a loŋ ko moolu be ate faŋo moyi la le. Dulaa meŋ ye a loŋ ko moolu be ate moyi la le. Aduŋ a niŋ moo moo be jee, moolu bee be i moyi la le. So ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, ali ŋa try, waati wo waati ntelu mennu ye a loŋ ko n be ɲiŋ video juubee la, ŋa a kata waati wo waati ka kibaaroolu taa ka i futandi moolu ma, moolu ye i nafaalu loŋ. Because a ka soto baake n na society, tooɲaa tooɲaa, ɲoo tooɲeŋo ka wara baake le. Sako musoolu la karoo la aniŋ dindiŋolu la karoo la, tooɲaa tooɲaa. Hani a ye a tara wo maŋ loo sariyaŋo kaŋ feŋ, a maŋ tara looriŋ sariyaŋo kaŋ. Sariyaŋo nene maŋ tooɲandiroo dandi, Ala maŋ a dandi. Ala ko, "إن الله حرم الظلم على نفسه وجعله بينكم محرما فلا تظالموا." A ko Ala ye tooɲandiroo haramuyandi ate faŋ kaŋ ne, aduŋ tooɲandiroo. Yoo, n be kumakaŋ labaŋ kaŋ meŋ na, wo le mu ko Ala buka moo tooɲee. N na mujtama'aatoolu kono, tooɲandiri kuwolu mennu ka tara keriŋ, wolu mu kuulu ti mennu ye a loŋ ko komi moolu la fansunkuwolu le mu, bari a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko Ala le ye moolu yaamari a la. Waati doo moolu ka moolu tooɲee, moo mennu lamfuta i ka i tooɲee ne, a ka soto baake le. So niŋ meŋ ye a case je daa wo daa, i maariyo ɲiŋ ye futa kaadi court. Komi moo ye baŋ a la naafuloo ɲiŋ, moo doolu lafita ka a bee seize, mennu ye a loŋ ko tumandoo wolu maŋ a loŋ faŋ. Hani a tara i ye a loŋ, bari saayiŋ keetalaa mu sondiroo le ti. Because a maŋ ke ite le struggle ta. Moo le struggle ta a la kodoo soto. Saayiŋ i be a je la ko moolu ye futa kaadi court, ŋa a kata ŋa case ɲolu futandi jee puru ɲiŋ kamma i ye a jaara. Bari n kana n dee kuwolu ma wo ɲaa, i si a je ko kuu jamaa bi jee a te ke noo la. Tumandoo baa to komi ŋa misaaloo meŋ fo, niŋ i ye a tara kaadi court ka sabati nuŋ, niŋ kewolu ye musoolu ye dinjabaa soto, i ka tu i bula bula la wo ɲaa, niŋ i ka kodoo lee i kaŋ, i ɲanta meŋ joo la, i te i fili la jee wo ɲaa. So wo bee mu a la nafaa le ti meŋ ye a loŋ ko n be musilimoolu daani, ali ŋa try ŋa n baadiŋolu kalamutandi ɲiŋ na, i ye a loŋ, i si kara use fanaŋ, i te kari kuwo ɲiŋ taa la, i ye a bula jee wo ɲaa. Yoo, so ɲiŋ ne mu domandiŋo ti meŋ ye a loŋ ko n lafita a fo la ali ye, puru ɲiŋ kamma meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ kaadi court le la. A kummaayaata baake, so musilimoolu bee si a kata. So kuu le meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, so musilimoolu bee si a kata. Qadi Court ɲiŋ a ye taama, a ye fonsoŋ a ɲaama, aduŋ ŋa a je ko a semboo ɲiŋ ye wara, a semboo ɲiŋ ye wara. Kaatuŋ kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko minnu lafita wolu le ka a ke komi ŋa a fo ɲaameŋ, aduŋ ntolu fanaŋ la right loŋ. Kaatuŋ m maŋ moo doolu bali i ye itaalu ke jee. Bari ntolu fanaŋ ko meŋ itaalu ke la jee, ntolu maŋ ɲaŋ na bali la wo la. M maŋ ɲaŋ na bali la wo la. Niŋ moolu lafita luwaa doo ke la jee, meŋ ye doolu la diinoo feeboo, i ye a ke jee. Bari komi ntolu la karoo la n na luwaa kuwo ɲiŋ, a mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko wo ɲanta sabatindi la le, inshallahu taala. So, ɲiŋ ne mu kumakaŋ ti meŋ ye a loŋ ko ŋa a soto ka a fo bii, niŋ meŋ niŋ sawaaboo benta, a bota Ala le bulu tabaraka wa taala, niŋ meŋ ye a loŋ ko mistake-oo be jee, wo mu nte kundiŋo la kumakaŋ ti. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ali la baadiŋ Malam Foday Ceesay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.